яло, операци, больницахь. Дика ду баха. ХӀун яра цӀа аьлла? Тахана Саидов Билала «Связь» стихотворени йина ю, къастош ю шаьш дагахь Ӏамо хӀокху кхийсаза. ХӀинца церан кечам беш ша. Йина юрт аьлла, цуьнан цӀе лур ю стихотворени, шу аьлла, муха. Иза кенах дац, дийцар ду иза аьлла. Иза шен Вина юрт аьлча, муьлха меттиг яра цо юьйцуш? Ша вехаш йолу юрт яра цо юьйцуш. Шен юрт дукха езар, шен массарна шен юрт дукха езар. Муьлха юрт яра цо билгалдаьккхина? Ша вехаш йолу юрт яра. ЦӀе ярий цуьнан? Юрт цӀе. Ма е гӀовгӀанаш. Хьан дагайогӀу, хӀун цӀе яра цуьнан? Махти юрт яра бакъ. Муьлхачу адамийн ирс алсамдаьлла боху автор цу тӀехь? Алал шун бакъ. Къинхетам безачун ирс алсамдаьлла. Ваха. Мичахь бӀаьрг серла бохуш, хазахетар хилла боху поэт шен цу тӀехь, иза чулацам вай талларехь? Маца бӀаьрг серла боху, боху цо, Луиза? Лахамца юкъачу кхотаршкахь къоркъоккхий. Шен бӀаьрг серла бохуш меттиг муьлха яра цо билгалдаьккхина? Сиркаш ишколашкахь берийн аьзнаш. Берийн аьзнаш хазар ваха. Уггар цунна дагна хьоме хилча, кхин цхьа хӀума а дара цу тӀехь билгалдоккхуш. Жималлехь шен хилла аьлла билгалдаьккхина Лида, ахьа? Жималлехь лецна хаза урамаш, къонахий хӀиттина юрт-майданаш. Нийса бу бакъ. ХӀинца соьга ду аьлла хета суна, хьан вайна хьан кечам буй? Дийцал, дешал, хӀун дара цу тӀехь? Саидов Билалан дахарх кхоллаялар лаьцна. Дийцал. Саидов Билал Саидович вина 1914-чу шарахь Гердан районан МахкатӀе юьртахь. Яздархо велла 1928-чу шарахь. Кхоллараллин хьалхара гӀулч драматургехь яьккхина цо. «Деган аза», «Дуьненан машар», «Майркан суьрин» цӀе йолчу стихашкахь, ерриге а шен цо поэзи, прози куьг арахецна цо. Яздархо а, поэт, драматург волчу Саидов Билала хьакъ йолу меттиг лоцу нохчийн исбаьхьаллин литературехь. Ваха. ХӀинца шолгӀа хаттар, шолгӀа кхин кӀант а ду, деша ву хьайна. Вина стихотворени дуьххьардала, шолгӀа, кхоалгӀа байташ еша а еши, маьӀна де. Дешал тӀаккха, ваха. Вина жималлехь левзина хаза урамаш, къонахий хӀиттина юьртан майданаш, кӀентий до хьийзина бен сийна майданаш, ца диги йийца дан лаламхьа гена, бода дӀа эххар хьешо ма хьаьжна, лаам воккха ву зӀаьнаш сан кхаьчна, вовшашка кхаъ боккху, шовданаш екаш, ма хаза махка тӀе доцу мерза хьоьстуш. Хьан юкъачу хотешкахь къоркъоккхий декаш, шовданийн коьрташкахь мехкарий сецаш, сирла ишколашкахь берийн аз декаш, товш йолу тахана аьлла сирла боккхуш. Ша гена вала йийца лацарш шен юрт, шен, ша левза жима волуш левзина долу урамаш. Ша гена вала ца дицло боху, дицло, мама, тайпа. Вина юрт стихотворени, йоьалгӀа, кхоалгӀа, йоьалгӀа байташ еша а еши, маьӀна де. Хьан наннаш хӀиттийна Ӏалам ду бовзар, хьан хьаннаш мехах деш. Кхин хьакъ билгалдаьккхина ма дуьйцу тӀаккха? ХӀокху чу массарна чу хьаькхна сийш. Хьаькхна. ХӀокхахь а царна хӀокхунна чу ца хьаькхна, а хӀокху чу хӀокхунна хьаькхна. Хадо. И хӀинца ери, кхин хӀун дисина цигахь? Ӏалани алал ахь? Мичахь ду, муха билгалдала дезаш ду? Бат, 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 нийса боху, бат кхетар. вай эцу дешнийн? А? ХӀун маьӀна ду беза хьайн дайн мохк бохуш, муха беза безаш бу вай? А, шен дайн мохк беза беза, аша куьг айина ала дезаш дара аьлла хеташ ма ю со, Мамарчу ма ю, хӀинца дерриг а. Аьлла мохк. Шайн дайн мохк беза беза. Ша вина кхиъна меттиг еза. Еза езаш ю де, шен юьрт лара езаш ю, цул тӀаьхьа даймахкана миччахьа оьшучохь гӀо дан кийча хила везаш ву. ХӀинца шайн тетрадаш тӀехь нисъелла шу. Хеди, ахь еша? Хьайн ненан мотт хаахь, дозалла ас до хьох. Даггара и безахь, ас хастам бу хьуна. Цунах ма херлолахь, доттагӀа варийлахь. Ненан мотт хьайн бацахь, байлахь бу хаалахь. Мила ву те цуьнан автор, эцу дешнийн автор? Иман, кхин цхьанне ца хаьа? Саидов Билал. Саидов Билал. ХӀун боху ненан маттах лаьцна? Цунах лаьцна цхьа кица хаьий, Мухьаммад? Мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац. ХӀун маьӀна ду цуьнан? Кхечу къаьмнийн мотт хаар дика ду, амма шен мотт битина уьш Ӏамо ца беза. Ненан мотт мел беха, къам дехар ду. Кадыров Рамзана алсам тидам бо ненан мотт Ӏама. Хьалха шуна ца хаа тарло, и ненан мотт таттуш дӀахӀиттина бара, и веанчул тӀаьхьа цунна тӀехӀиттина алсам тидам бо. Тахана урокан оценкаш дукха хезий моьтту суна. Лидин 5 дуьйр ду. Мухьаммад тӀаьхьо волавеллехь, хьуна 5 хир ду урокан. Лариса, ахь еша хаза. 23 февралехь Ӏуьйкъана 1944-чу шарахь адам сама а далале салтий чулилхира. Доьлхуш бераш, угӀуш бежнаш, тӀехь йовха хӀума а йоцуш, йиъна хӀума а йоцуш арабохура уьш. Вагонаш чу ховшош тӀаьхьависинарг тохтухий дӀавохуш вара. Мацалла бераш доьлхуш, шелан баккхийнаш кхелхаш, иштта гӀо, ирча кеда и тӀедеанарг. Дукха адам диснера Сибрех дигарза. Уьш шайн цӀенош чохь, вагонаш чохь цӀе тосий багош бара. Къинхетам бан а бацара цу салташкахь. Цига дӀакхаьчча дукха адам дацара. Массо а цигахь шайн доьзал лоьхуш вара. Цигахь а дацара даа хӀума, даа хӀума. Ницкъ боцуш охьаоьхуш бара баккхий нах. Ткъа цӀа буьгуш бисина дукха нах бацара. ДӀакхаьчча царна шайн хьоме даймохк ирча сурт гира. Йохийна бошмаш, дохийна цӀенош, дӀашарийна хьомечу даймехкан латташ. Кхин цкъа а ма гойла вайн иштта, кхин цкъа а ма гойла вайн, ма догӀийла вайн иштта ирча, иштта вон, иштта къиза денаш. ХӀинца вай массеран а сочиненеш ешийта тахана кхуьур дац, йисинчаьрга со юха урокехь хьажор ю. Цкъа шайгахь Ӏадика сочиненеш. ХӀинца вай вешан урок кхидӀа дӀахьур ю. Аша дехкина суьрташ тӀехь хьовсур ду вай. ЦӀахь суьрташ дахка аьлла делла элира вай. ХӀинца аша бина белхашка хьовсур ду вай. ХӀокхарна юкъахь къаьсттина дика сурт дара. Цуьнан ша диллина стенах лаьцна дийцийта луур дара суна хӀара Гапаева Маслита ша диллина сурт. Хьан массеран хаза ХӀокху суьрте хьаьжча, аса дийнахь хилла долу и хьал вайна хьагуш ду, кхин хӀума ца хилча, церан яхьашка хьаьжча, хӀокхуьнга ша стенах лаьцна диллина ду, дуьйцуьйтур дара вай. Суртан тӀехь гайтина ду вай нах чуьра ара а бохуш, Сибрехь вина дерг. ТӀехь гайтина ю бартолан машен, цу тӀехь хьалдаьхна адамаш, царна тӀехӀоьттина салтий, церан дуьхьашка хьаьжча го вайна царна тӀебеана бала, царна тӀехь яьлла къизаллаш, кхерабалар. Церан бӀаьргашка хьаьжча го вайна иштта арабар. Иштта цхьана чуьра адамаш, иштта цхьана машена тӀе ца нисбора, вовшах къаста а беш, беран-ненах къастадеш. Иштта хьала боху къабизараш. Къаьстина дийшо дац, водехна, делахь массо сурт дика диллина ду. ХӀинца вай хьаэдалаш, стенах лаьцна ийци вай, суьрташ тӀехь а, вешан сочиненеш тӀехь. Алал, Алисултанова. 23 февраля вай нах арадахарах лаьцна. Сибрех буьгуш царна тӀехь яьллина къизалла. Вай нахана тӀехь яьллина къизаллах лаьцна, оцу дийнахь хиллачу халчу хьоле нахе беанчу баланах лаьцна ду вай суьрташ, вай язйина сочиненеш, цунах лаьцна дийци вай. Вай хӀинца кхидӀа дӀадуьйцур ду, оцу темах лаьцна дӀахьур ю вай вешан урок. Ӏазим Юсуповс язйина «Къизалла» цӀе йолу стихотворени йовзуьйтур ю ас шуна тахана. ХӀара Ӏазиман сурт ду. Ӏазимах лаьцна доцца дийца лаьа суна шуна. Ӏазим Юсупов хьекъале, гӀиллакхе, оьзда, шен болх дукха безаш стаг ву. Цо дуккха язйина дийцарш, стихаш, публицистический произведенеш вай маттахь арахецна цо. Яхъяев Лечин дика накъост хилла ву Ӏазим Юсупов. Лечица цхьаьна «Ленинан некъ» газетехь болх бина цо. Цуьнан дукха белхаш билгалбоьхна бу орденашца, медалашца. Цо язйина дукха произведенеш Сибрех дигарх лаьцна, тӀамах лаьцна ю. Уьш цо даггара язйина, хӀунда аьлча хӀокху махка беанчу тӀеман бала кхаьчна Ӏазим Юсуповга. Цуьнан тӀамо вийна цуьнан да, ваша, кӀант а. Цундела дог Ӏаьвжаш шен даггара язйина ю-кх цуьнан дукха йолу стихаш а, дийцарш. ХӀинца дийцича дуккха дара вай Ӏазим Юсуповх лаьцна, тахана кхидӀа вай урок хан кхоллур ю, вай кхидӀа дуьйцур ду вай стихотворени, «Къизалла» дӀайоьшур ю вай кхидӀа. ХӀинца ас йоьшур еш лела вай тахана терахь, тетрадь хьадалар шайн, дӀаеш лела, терахь дӀаязъе, тема дӀаязъе, хӀара ши дош, хӀокху юкъахь вай нисдалур долуш ду шуна. А йовсар ков-кеп лар вай дӀалаьцна болуш ду, гулам собрание, оьрсийн маттахь тӀеэцна ду иза, гулам боху адам вовшахкхетар, собрание. И ши дош шайна дӀаязъе, терахь, тема. Аша леррина тидам тӀебахийтарца ладугӀу. Къизалла. Буьйсанна ухучу жӀаьла гӀаттийна, нана и чалхадар лехара тӀе. ДӀадала йовсар, ахь са ца хьовзий, хӀун де ду хир хьан уххе? И жӀаьла ухура, белхура нанна, хьесталуш цхьаъ ала гӀертара и. Цо дуьйцург хаа йиш яцара цхьанна. Нанна цул Ӏаьткъинарг дацара кхин. Декъаза ма дала, хӀун хаам кхаьчна, гӀелделла уху хьо, гӀайгӀане доьжна. ХӀокху хьалхарчу шина байтехь поэта гойту оцу хан чохь оцу хӀусамнене беана баланах лаьцна, и жӀаьла ухучу хан чохь цунна и жӀаьла ухар ца томе далар го вай оцу байтехь. И жӀаьла ухучу хенахь вайна ма хаьара, вайна массарна а ца дезало-кх и, хӀоранна хӀусамашкахь сингаттам боху вай, делахь хӀун хилла гӀолла те? Я шена чу боху те и сингаттам, я лула кертахь хуьлу те олий, ойла кхоллало-кх вайна, цхьанне а ца дезало-кх вайна и ухар. Иза бала бу оцу ненан коьртехь. ТӀаьххьара оцу ненах къахетий, лирический турпалхочо боху: декъаза ма дала хьо, хӀун хаам кхаьчна, гӀелделла уху хьо, гӀайгӀане доьжна. Оцунах лирический юьстахвалар олу. Лирический юьстахвалар бохург хӀун ду? Оцу дуьйцуш волчунна юьстах а волий, цунах къахетарца, дог лазарца, шен хетарг аларх лирический. Иштта сан бодаршкахь хьо яхкаелла, кӀант вийний хиира мискачу нанна. ГӀелделла сецира цо доьӀу са, ткъа кӀентан нускало эгӀича санна, бегначу безаме кхойкхура са. Мел дукха доьзалаш Сибрехахь байна, дажалан, Ӏедалан са бӀарздина, мел беза баланаш сан халкъ ахь лайна, амма халоно хьо ца къардина. Абдурахманова. ХӀинца оцу Абдурахмановс йийцина стихотворени тӀехь хӀун дийцира цо, стенах лаьцна дийцира цо, хьан эр аша? Алал, Капаева, алал. Цо йийцинчу стихотворени тӀехь цо дийцира вовшийн дезаш хилла долу йоӀ-кӀант вовшах ца кхетар. волуш, цара шайна доьхначу дахарх лаьцна дийцира цо. Кхин а хьокъул хьалха кхин Ӏамийний аша йоӀий, кӀентий, дахар хедаш цхьа произведени? Ала, Муслима. Ӏамийна Умаркъаяс язйина поэма ю «Лаьмнашка», цигахь АстагӀий Селихий дахар хедаш нохчийн шира Ӏалаш бахьана. Кхин хаьий шуна цхьа произведени, йоӀий, кӀентий дахар хедаш? Ала, Жамила. Вайн нохчийн литературин тӀехь ю Эдилов Хасмамата язйина йолу поэма «Сийлахь». Цу поэми тӀехь Сийлахьий ИбрахӀимий дахар хадар бахьана ду аьлча, церан зударий эладитий, церан бахамий бахьана. Бахам бахьана. Церан дахар хьалхарнаш шира Ӏадат бахьана долуш дӀадайтира. ХӀинца вай кхидӀа хьан Ӏамийна аша кхин стихаш? Йицал, Али-Султановна. Халкъан стихотворени ю. Лайра вайн наха шелоно дегош, мацалло эгош, де доцуш баха, махкана генахь, Кавказ гуш гӀенахь, ма хала дара. Сталин вай бехдеш, мостагӀех тардеш, ницкъ бина вели, халкъан кхел хилла, сий дайна илла, и дахарх вели, вай цӀехьа дерзош, бакъо меттахӀоттош, малх сел бели. Йицал, Ахматова. Дуьне гӀорийна, Ӏа дара шийла, массанне са дара, йиш яьхна гӀийла, адамийн дегнашкахь лазам дарц чилла, хийла стаг висира, лай юкъахь Ӏилла, каш доцуш, цӀе йоцуш, эрначу арахь, чагӀалкъаш берзалла юзура царах. НеӀарехь гӀураш доьхкина, арадовла дихкина, вагонехьа хӀиттина, салтий ош хӀу къуьйсура. Мацаллина йиш хилла, берийн гӀара яйнера, царна хи да сихбеллаш, салтий карах эгнера, нанас яллуш и йохйо, кӀант дечиг да хьадира. Салтичо и топ тоьхна, лайла бертал вожийра. Санцахь Ӏуьллу кӀант вайна, ларамза мохь белира, винчух ялар ца лайна, ненан дог а сецира. Каш даккха де доцуш нах бара гӀелбелла, цхьа жимма кӀаг боккхий дӀавуллура велларг. ЖӀаьлеша схьадогӀуш дуура декъий. Ну, стаг вуура стаг, терхи хьекъал. Некъ бара хьаьвзина, баланаш Ӏаьвшина, ах бен ца кхечира цӀа. Адамийн дегнаш чу бӀаьсте ма яара, чекхдала деха, сов деха и Ӏа. Хьо къиза дайира, тхан синош хьийшира, амма ца хилира лай. Даймохк ца бицбира, гӀиллакх ца дайира дай. Абдулхаджиева. Къематдийнахь схьабуьзу, гӀо доцуш кху арахь йисна со нана, ма чӀогӀа шелъелла, деш йоьллу со. Орца хан ялахьа, хьомсара нана, хӀунда яц сан кхайкхар дӀахезаш хьо? Шелонах, мацаллех ларийна нана, Ӏемина яцара со бала ган. Мел чу хих санна бӀаьргаш бӀехуш бу Ӏана, хьомениг сихло хьан суна гӀо дан. Дечигах чӀагӀбелла бахьийна когаш, гӀелбелла дегӀ латто хьуьнар дац сан. Стиглано диллина шен Ӏанан кораш, хьайн нана схьааьккха долу сан са. Сан аьхчу белхаран шийла ас хезна, цу буса суна тӀекхечира хьо. Со нана ялахьан, хьайга ладегӀна, ма ялха ас хӀинца йохйийр ю хьо. Ас парза ламаз сайн мосазза оьцу, хьо дагахь дуьллу ас бахьийна ког. Вайн Деле хьо йоьхуш, ас дага лоьцу, ахь хӀетахь доттийна шел делла дог. ХӀинца стихаш тоьттур ю вай, йиснарш дийцаза йисинчаьрга юха урокехь ладогӀа дойла юьйцуьйтур ю. Иза хьалахӀоьттира Хьайбахахь. 700 сов стаг божал чу боьхкина багийра. Оцу хан чохь цӀе таса аьлча, цхьана салтичо цӀе ца тосуш, ша вейтира, царна юкъахь болуш хилла-кх цхьаболу салтий къинхетам болуш. Оцу Хьайбахах лаьцна дийца луур, байт алийта луур дара суна хӀинца кхидӀа. Милана. Ӏедале дийцарш хаьа шуна. Вай нах Сибрех бигчий шайн забарш еш бай ма ца Ӏийнай. Мелла охьа ца таьӀаш вай къам ма Сибрех дигнера аьлла ойла охьа ца таьӀаш, мелла шайн самукъадаккха гӀерташ хилла-кх. Сибре бигарх лаьцна забаре дийцарш дийцур дарий аша? Сталинан коча хестам вуш. 1943-чу шарахь Сталина велира. 1946-чу шарахь сацам бира ЦК-с, коьртехь Хрущёв волуш, цуьнан гӀиттийна йолу памятникаш дӀаяхар. Иштта Шелахь а хӀоттийнера Сталинан памятник. Иза дӀаяккха сацам бира, коьртехь Гиев Сайд-Селим волуш. Сайд-Селим хьакхийчира эцу метте, памятник йолчу, йоккха кран а ялош, яккхий хӀумаш хьалойуш йолу. Иштта шортта набурбеллера цига хьовса. Сталин веллехь а, цунах ца тешаш, кхоьруш нах а бара. Крановщико памятник гӀо дуькъамаш а, трос а тесна, хьалаозийра, амма трос хьабелира. ШозлагӀа иза хилира, тӀаккха Сайд-Селимс элира: «Декъаза ма вала хьо, 1944-чу шарахь вайна тесначу тасана цуьнан а», аьлла. ТӀаккха крановщико дегшал а тесна, хьалаозийра, иштта памятник хьаяьккхира. ХӀинца кхин хаьий шуна цхьанне забар дийца? Хьалхалера хенахь цхьа миска стаг хилла Ӏаш, хӀора ламаз мел доцург шайн доӀа деш шайна доьхуш хилла, ша веза воккхун дела, ша хьо нахах тарвен бохуш, хӀора ламаз деш доьхуш хилла цо. Иштта 23-гӀа февраль тӀекхаьчча хенахь, нах арабохуш гича хенахь, юха ламаз деш доӀа дира цо: «Веза воккхун Дела, хьох нахах тар ца веш, ша болу нах соьх тарбе ахь», аьлла. ХӀинца вай дийций вай халкъан махках даьхна, дахках лаьцна. Тахана вай керла тема ю тӀедерзар. Стенах лаьцна дуьйцур дара аьлла хеташ ю вай тахана урокехь? Хьан эр? Аллах вай. Так, хӀинца дӀаязйо предложенеш. Нохчийн меттан литературан урокехь диалог тӀехь нисъян ду шу вовшах дешна къамел, цундела хаа деза шу. Так, хӀинца еша хьан хьалхара предложени. Абу, хьо сагӀина школе хӀунда ца веара? Абу, тӀедерзар. Хьанна тӀедирзар деш ду и къамел? Абу. Абун тӀедирзар ду. Мичахь лаьтташ ду? Предложенин хьалха лаьтташ. ТӀаккха и чекхъяьлча чекхъяьлча запятой. Аха, кхидӀа еша. Еккалахь ненан мотт, тахана дуьненан машаре кхойкхуш. Так, мичахь? Ненан мотт. Хьанна тӀедирзар деш ду и къамел? Ненан мотт. Мичахь лаьтташ ду? Юккъехь лаьтташ ду, шинне агӀор. Шинне агӀор, запятой. Аха, кхидӀа еша, Зайнаб. Ӏуьйренаш юьйхи хьан Нохчийчоь, суьйренаш юьйхи хьан Нохчийчоь, хьо бале лаьцначу кху дийнахь, хӀун де ас хьан дуьхьа, Нохчийчоь? Нохчийчоь тӀедерзар ду, иза предложени тӀехьа лаьтташ ду, цунна хьалха запятой ю. Хьалха запятой. Аха. ХӀинца стенах лаьцна и байт? Хьан эр дара? Аллах. Вай нохчийн къам Сибрех дигарах лаьцна. Махках дахар. Махках. Дика, аха. Аша нохчийн меттан литературан урокехь дешна хир ду дийцар. Муьлха дийцар дешна аша нохчийн махках бахарх лаьцна? Хьан эр дара? Париза, ала. Нохчийн литературехь Ӏамийна дийцар «МаьркӀаж бодан» тӀехь пайха. Дика ду, аха. Стенах лаьцна дара и дийцар, Зайнаб? Чулацам дийцахь вайн боху. Вай нохчийн. Ала. А? ЧӀогӀа ала. 14 шарахь вина. ХӀинца нохчийн вай къам Сибре кхечу махкара дигарх лаьцна цхьанне байт хаьий шуна, вицарий иштта цхьанне? Вица. И мохк дага ца богӀу, хӀусам а ца йогӀу дага, цӀа а дагара ца богӀуш, гуттар а схьагуш сан бӀаьрга, цхьа некъ бу некъ цӀехьа богӀуш. Дика хилла хаза. ХӀинца хӀокху предложенешка къовсийла. ТӀедерза, так, хьалха лаьтташ ду хӀокху предложени, и чекхдаьлчи, запятой ю, Абу аьлла тӀедерзар ду. ШолгӀачу предложенехь ненан мотт ду тӀедерзар. Иза предложени юкъахь ду, шинне агӀор запятойшца къастадо вай иза, шина дашна лаьтташ. Хьайна яздаьлла? Сапиева, йолу. Это на время? А? На время? 5 минут. 5 минут можно. Дух выше. Доска первая. Сан йиша дӀалаца хьан кӀира сан. ТӀедерзар хьалха лаьтташ ду, цунна тӀехь запятой ю. Даьржина ду тӀедерзар. Йиса баккхахь. КхидӀа, еша. Милана Хасимова школе хӀунда, школе еанера, тӀедерзар Милана ду, цунна хьалха запятой ю. Цунна тӀехьа запятой ю. Милана хьалха ду, чекхдаьлча. Цунна тӀехьа запятой ю. Даржаза тӀедерзар ду. КхидӀа. Сан йишас суна тетрадь хийцира. Сан йишас тӀедерзар ду, цунна тӀехьа запятой ю. Так, дика ду. И муьлха тӀедерзар ду? Даьржина ду я даржаза ду? Даьржина ду. Аха. ПетӀамат нохчийн меттан урок Ӏамийна. ПетӀамат тӀедерзар ду, цунна тӀехьа запятой ю. Муьлха ду, даьржина ду я даржаза ду? Даржаза. Даржаза ду, аха. Маса предложени язйина вай хьалхарчу рядо? Шиъ, кхоъ, йиъ, пхи предложени язйина. Так. Еша кхидӀа. Алахьа соьга, Шовда, хӀун ала лаьа? Шовда тӀедерзар. Шовда тӀедерзар ду, тӀаккха? Алахьа соьга, алахьа соьга, Шовда аьлча, муха хила еза цигахь запятой? Шинне агӀор запятой хила еза. Муха ду и, даьржина ду и, даржаза ду и? Даьржина. Алахьа соьга, Шовда. А, даржаза. Даржаза ду. Так, еша кхидӀа. Дерзиний хьуна доттагӀа дай-мехкан некъаш. ДоттагӀа тӀедерзар ду, и юккъехь лаьтташ ду, цуьнан шинне агӀор запятой ю, и даржаза ду. Охьа, кхидӀа, маса предложени? Так, Зайнап, еша. Ма хаза ю хьо, Таьркан гӀайре, хьайн тӀе даьццара къаж яьлча. Таьркан гӀайре тӀедерзар ду, даьржина ду иза. Даьржина ду. Охьа. Маса предложени язйина аша? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ, ялх. Йиъ яц уьш? Цхьаъ, шиъ. ХӀокху дӀайиъна, йиъ, пхиъ, ялх предложени. Так, кхидӀа кхоалгӀа ряд. КхоалгӀа ряд. Хьалхара предложени хьан язйина? Мухьаммад, еша. Оццул секция, даим асфальт, предложени тӀаьхьа лаьтташ ду, цунна хьалха запятой. Лелай а тӀаккха запятой. Даьржина ду я даржаза ду? Даржаза ду. Охьа. Так, шолгӀаниг хьан язйина? Еша. Вай, хьо яцара, Эсят. Эсят тӀедерзар ду, предложени тӀаьхьа лаьтташ ду, хьалха запятой. Даржаза. Даржаза. Мисбах, охьа, кхидӀа. Дехьа вай кӀентий стагаллехь ца дохуш, кӀентий тӀедерзар ду, цунна хьалха запятой. Даржаза. Цунна мичахь ю запятой? Да, тӀехьа. ТӀехьа запятой. Муха ду, даьржина ду или даржаза? Даржаза. Даржаза ду. Охьа. КхидӀа? Хьан язйина? Наб ца йоху, тӀедерзар тӀехьа ду, цунна хьалха запятой ю. Даржаза ду. Да, мисбах, охьа. Кхин ваша хьан язйина? Хьо зуламаш ца хилла, Салахь, Салахь тӀедерзар ду. Запятой мичахь ю? Салахь. Хьалха ю. Даьржина ду я даржаза ду? Даржаза. Даржаза ду, охьа. Так, хӀинца маса предложени кхоалгӀачу рядо язйина? Пхиъ ю? Пхи предложени кхоалгӀачу рядо язйина, хьалхарчу рядо язйина пхи предложени, юккъерчо ялх предложени язйина, уьш тоьлла. Так, тахана урокехь стенах лаьцна дийцира вай, хьан эр дара аша? Ала, Замин. Хьанга я стенна тӀедерзина деш долу къамелах тӀедерзар. ТӀедерзарх лаьцна дийцира вай, дийцира. Так, Мисбах, кхин хьан эр дара, стенах олу тӀедерзар? Ала, Зульфа. Хьанга я стенна тӀедерзина деш долу къамелах тӀедерзар. Мисбах, аха. Сацаран хьаьркаш муха йохку вай тӀедерзаре, хьан эр дара аша? Зайнап, ала. Эльбиев. Хьуна диъ дуьллу, Салтамигов. Диъ дуьллу ас хьуна, Абу Муслима, хьуна диъ дуьллу. Залина пхиъ дуьллур ду, Фаризина пхиъ дуьллу, Хьавана пхиъ, Иман пхиъ. ТӀаккха стихотворенеш дика йийцира вай, Зайнапин пхиъ дуьллур ду. Зулихан пхиъ дуьллу. ХӀинца цӀахь параграф. Хьан язйо? Шарда. 32 шарда ду. 112 шарда. 31 параграф. Вовшийн лерам беш. хаза тоба къасташ дош олуш, ирсе, могашалла, дахар хуьлийла вай массеран. Шун дахкарна, ладогӀарна Дела реза хуьлийла. Дела реза хуьлда, оццула кхетам болуш, зо деша а хаза, хӀума ца хууш дерг, хӀума ца хезнарг аларна, хьуна а Дела реза, хьо бехк ца деза. Хаза баьхкина, хаза школе баьхкина, массаьрга форма ю, класс цӀе ю, хаза ю. Деллачу хаттарш дуьйцуьйту жоьпаш дели. Дала аьтту бойла массо а хӀуманна тӀехь. Обычно урокехь цхьана йоӀаш доккху хаттарш, жоьпаш, кийчанаш йоӀарий хуьлу вай. ХӀинца суна кху чохь хаза делла, кӀентий хаза белхаш би, а то тихаря а ма Ӏай, тхоьга ма алахьара, соьга ма алахьара. КӀентарий белхаш. Дика бохку орна, Дела реза хуьлийла кӀенташна, чӀогӀа къасто лаьа суна. Вай ден дахар бахам шу герах ю шун кхеташ долуш ур. Валар девлла. Кхамет шу дахка дезаш ду. Оха дурина кхин тӀе а тур, кхин хаза деш, кхин дӀатӀехьа дезар ду. Хаза син хила. Сонта хабарш ла а ма деха. Дешнанош, хьехаваш ла а доха, баккхийчеран сий де, кегийчеран дола де. Вовшийн тӀехь бетташ бу, бийца тӀехь бетташ бу, вовшийн беш. Со волчу гул ас. Иштта хаза лела, хаза лаьтта школе, хаза школе йисту. Хаза класс цӀе лелайо.